ral bo ang o ral pui bo ang o lusei pasal tharual kan chunga leng omlo poiral kan beimi mi rangwal kan than ase nga ye tia marloi atanga ron au hum thom chu lusei tong ani ti an ria heng an ron au thom sil mai hian an hmalam komkar dai fema tang te chuan thalfang aron sur chho tamaya hetia chak thei to pa an tlan laya an hmalam tak atanga ka an ni ta thut mai hi poi pasal tha te tan la in rin na man om talo hlea chu vele rang takin tolle ro khai kan ma khon lu seiral an ron in lara an ni khuan kan chet an ron bo man awangin ral rel that anga ye tin pasal tha ke dumale pasal tha dang te chu an au ta tura ma se ahun taka in run hun khowar tir noya lu sei pasal tha kol chal rum le pale akoi te hi an ron in rol thuk to hle alo nia chal burale akoi te hian riang kai khu hi an kula nge an tom chil tlat nuwa ko chung lo re rui hi tuna an ron lu khung chi alo nia chano kala lu sei pasal tha te hian mulok ang main an lo hrenga chata chano ka hi apang vel akan nual ba ka a om thi zui mai te hi anam pui lu sei pasal tharual te hian an thin rim pha ta hlea ma se changno karon thleng tla hian chol mai atumbik lo hlea a thorim ra anam pui lu sei pasal tha te hian riang kai khuwa hi lu khung to ma se a thi thlenga be hi atum zui zata chalbura phei chuan atuk patak sakang nual le aliam hi alo hma saber bok nen taite kule marloi kan ve rei atalangin liam i han tor pha tak chuni kal ro khai munhim lama khuan juk tol pil ta langin keinin i kong sut kuak to sa hi kan lo han nor zui ta nge ti in poi tongin alo aw ngal thuaya changno karon hoile thian khowar tir nuaya apu amu hi athla amuang zui ve ta lea heti an pu tua an hanin mu le ta ka hi chuan engna ma ka nei love kho hi azaw lea keini la poi ho aya kan tamlo awangin pong nor lovin inor le phot teang u ti in chol mai atum lo ti hi alo hril tangat maya heti an pu tua anin panzui chat pa ral an rel la hian an sira pasal tharal thanga po alo nui dir nget maya ani ral thanga thaza le lom hian an tupa changno ka hi alo fui ve sup boka heti lai hian an khowal upa le pasal tha ching to le tela in an naw te hi omjenei takin an lo tolpui ve meka heti anin nor zui hle lai hian fing takin in reng hi halovin in phennan an mang ta theka heti in phenna an nei thatta kriya wa hi chuan poi hotela lo thei lovin an tol leta atira la an ron thlen china lu se ho hian an lo ka thluk nema wangin poi pasal tha te hian an naw te hi an thunun zo vek to ngang lo riang kai khuwa chu alian bok hle na chungin lu sei pasal tha te tan har satna ala omri lo hlea lu sei pasal tha te hi chal burale ral bei thiam hing thang ral thang ho na noya che an ni na la alangta a ma se chaw no kan asoi angei khan poi khopui meu zong an ni pani po hian an ral rel hol chunga an walfu vek bik lova chaw no kan an kong sat ko in khan kul hial tlan san vek khopa alo chei buai chung hian khochung chan vea thui po hi an la lut hlei theilova mi puitela chaw no ka thilai mu cha ka an pung khom kha mani in lama ho zui ngam lovin lalmual lama anin hor chho tupa heti an khomi puiten an ron dip to si awang hian poi pasal tharual te hian chetlak an har sat ve ta hiala chal rum le pale ral thanga te lain an naw te chu omjenei zet main an ron sem dar chho sung maya atlang puin mai ma la in beya la in normai lovin rala thalle silain anin sai tre thot to maya heti anin epa anin ve kola anin ral saina lama hian in phenna tur nei tha chu an ding chang aniria changno ka point apu ral rel zui chuan amazon atom te chu a hla lo hlea ma se khoron var eng chho zela chuan khomi puite poiral havin an be chan tran tlat mai hian lu sei pasal tha te hi ati boi tran don tamaya anni hian tual mi te chu tha lo dan an ngai tu ma saturani ti thura poimo tak an zom lo theilo awangin trumni lai chu lu sei pasal tha te hi an tol pha ve ta hiala ma se hetiami pui khoinat an re awanga an tol hi poi pasal tharual te hian an lo man thiam chata heta che hian an khomi pui te phen zel hian lalmual chin chimlama tan an kho ta hle maya
heti anin kul zui mupla hian thiam takin an tom na china hian in thler heti la hian changno ka point poi hote tran kho dan chu fing ati ve ta hlea heti lalmual chin veng hlom thataka in tam takbe chana anlo tom khal man hi arin lo nen atum khatnan changno ka po atol let ve taria ma se kho chung chan ve hi an kuta a om towa he wang hian an tan kho chan ve marlam zong hi chu in kul nge na munatan an mang ve thei tari ani akhuwa reng alien bok nen changno kan an kong alo sat ko hle chung hian lusei pasal thate kallai hi an ding ve lo theilowa tuna anga thi chuan kho in la an lo hal ta lo hi an ti fu le ti chu an thrachiang to hlea soifo to angin changno ka chetna anga an han cheta hi an che thadon tran ti ero an son bak china ruang le thisen bu atam dana chuan a hriat renga poi hote line an naw te ho ruang hi ron seng hoi mai an ngam bik to lo awangin ni chuak tran ut to noya tual chara te chuan ruang a let nel nul mai chu a om ngai ngain a om hloma an ni lam hian heng ruang le rem rum na vela le a rul ina te hian an kolak chin veng hian anin kul ve mup maya heng in chung then kata ei in tur om ang te hi an pum hrai purnan an mang zui mi to a hun masalama soi to ang khan khosom lai pem khoma khodin an ni to wang hian in la sang khat dona tam ania hei wang hian riang kai khuwa hian khoili seiral ma hian an run ne chu seilo an run dek ngama an rin lo lutukna awangin lalcheu phunga te pa faza me po an chapo zual lea ma se changno ka ro rum na chuan tiang hian ngong thui tak aron nei tangeya hei mai pielama tuna ngat phei chuan an kho chan ve hi lu seiral ho telaka atluta a tuna anin khur le na lalmual chin hi chu poi pasal thate hian tolsan an tum to lo hlea zanlama changno kalaka an chet sual na la kha apoi zia rema se in siam thatnan hun an la nein anin thria tila a hriat hlea lusei hote hi an mani ain an tlem hle tila an huru ve khiau towa tuna anin epna in kara hian veng khat atla ka wangin helai veng lu tu om to lo be chana chet le la hi an tum hlea heti la hian lusei pasal tha chal shum hle pate pu tu la in riang kai kho hi tol bo san an tum to lo hlea tho ni na a zong tuna poi hovin tran an kho ho na chin kho chan ve chim lam zong hi nor fil chau vek hi an tum to hlea ma se in do na azonga thil thleng ngai mi alo kho pakhat chunga in mel mate anin kul dun mup mai hian thil mak tak a thlen to rim rima hetiang hian kho khat chunga ral le ral an tom khoma anin epna ang hi avoi khat thlenna ani awangin he in do na hi adang lam tak zeta he wang hian he tu jok te chu an ming alian zui vet hle ang tila tu lam ve po hian an hria he wang hian lu sei pasal tha emo poi pasal tharwal te emo hian tol zui hi an tum to lo ti ila kan soi sual kher om lo ve tuk chuan bol hun towa chalbura chuan chaklama poi ho epa an tom na in rang chu a han kan kual zung tlaklama in then khata tom an naw te chu an lo fuin khang in tom na ina ei in tur om ang te kha ein in ro khai in mit le beng ero chi tha ulangin he hmuna hian ma ni lu po thlo ngam thaka kan che tlang lo to lo zongin tlan chu le na kongla akoto lo ve hei nge hi pasal thum tu ero ania kan tu pa cha no kang hian lu sei nam chan hian chet in la ve vek thayani tila renon le to u khai tin changno ka che dan mang te chu soin changno ka ro rum na chu en ton ngam turin a fui ta hloma lusei tlangwal te hian an pasal tha te fui na hom hlea ral thangan asoi ange hian tuna nge hian an thi le damkara an lengin riang kai khuwa hi atop thlen pui thak angai tila an mutlang vek to ma se chun lama hi chuan atulam ve po hian chet la lova in ve tona in en thlak na hi an thok zui donin alanga he hun takhi film khur angai ber hun ani ti ero chalbura hian an naw te hi a hril ngal vek boka he mi nu hian chalbura le ral thangate ching tola te hi in pakhat chunga ral relin an hanin ron khom lea heti an nin ral an relai hian an koi te poi ho en thla hian tona le ngur le te ho na noya lalmol epnai kom kara an tap chho vele mek to a changno ka poin apu te hi khochung veng dan le in rel bol dan zong a hril ngal soka hetia changno ka atanga kothler dan an chian nu hian
zan lama tho ni na chu kan la le don ani poi ho te hian an lal te la chim khana an thukru fai vek to tura kangaya maro chu mun la tak ero zui an ngai karing love ti in chal bura chuan an chet le hun tur chu aron soita ani khiang tlang khuwa lal in chunga ro rel thom chu a thalea tuna hian pasal tharwal te chuan an lalpa sang le ai na pha pui khuwa bul tlang khotlang wal te nen ral an nor na china an chet hi ala fu nge yang ti hi an ngai dan ania bul tlang khuwa hian pasal tharum tak ching tola an nei hi an thlamon pui hle ti an ria ani le chal burate ral thanga te ho han chevel tur hi lal sang le hial hian mu acha ku ve hle a ma se lal sang le hian a pasal tha te hi an thang rei tok ta ti a ria tuna la khuwa ron let le an omlo awangin angai hi a thato chi lo thunga heti la hian khuwa la ven ne angai to hlea tuna hian poi pasal tha then khat te chuan lusei kho then khat an ron run nual to wangin ngai thataka hi thil har ani velo theilova tuna hian amual kil te point an ral veng kula ding te chu an fui na sa theilea valu pate la in an kho hi vengun angai ba ka ramlama po tuma chuak to lo turin an chamol mol renga atlang puin ne tu ni na ho thei khopin lusei le poi ho te hi che thazok ero an la lova le sang le hian apasal tha te hi an chin a hria thuna ama nge po hi tho chu ave atum ru riau to a emitlaya amul kil tenen akhowal upa tenen an han thu khom po hi an ngai tu mu hlea he huna hian pasal tha te an ngai tu na le an ma hun om thei thil te po an soi khoma ma se chal burate ho chin an hretori mai lo hian an buai ati zul ru hlea an ni hi an thlen chin tal hi hria sela chuan an ngai po a tha ang ti hi an sei hloma he an ngai dan hi la sang hle ngai dan het tak po ania tuna hian ni som chuang an thang le to wangin poi ho thom alien mek bok nen phim khur hi zong angai tak meu to ani le sang le ron dak chuak vu chuan avai bel chu han pakko vuwa chuta abanglaya a hreite man thiam thi azan mai chu chiang zeta mel ngat pa chuan lusei mi te ha hol zonga khosakhi poi mi te chin than zong ani nge yani anni hian nam anga in do mai hi an chau nin alanga hei chen kan laka har satna an ron thlen tola lusei fa te tan hei mi ani love maro chu tun trum kanin do na kara lusei namte kanin hlom ru ve te nen riat lawaliya ma chet an ron tho lo tling le ta thin hian chanmak tak zong aneye lungsi khuate zuang thing khuwa le sizol khuate la an ron run ram ol sam ta hle hian ngai ati thata lo ria wani sai si khuwa le mautla kholal lal zaloya le laldar thanga te la poi hovin an mana anni ba ka tu na ya zuang thing kholal ngursa tala poi hovin an man le tamai hian poi ral anti in luling ta hle ani aron ti thum le ta supa asai ange hian lusei khothum lai lalte hi poi ho hian khoi khu ange anda bola tuma hian an hreder lova he thu hi chal burakhan a hria thuna an khuange ya hian kholpang zin than khateka atangin la sang le hian alo hreveya he thu hian lusei khotam takte chu atidoi riau mai boka heng lal tang ta te kho then om le an nai kho te la chuan poi ho te hi an hlau ta hle nge ni kho then khat te chuan mar lama in kul lal then khat te chu an bel ta hiala ei mai ba ka pasal tha te ngei poin an khorun tum poi kho then khat kai po an thul pha hiala ale lama poi kho pui riang kai hi pasal tha kho rual chal burate hian norma se lal pathum tang ta te awang hian lusei ho hi an tol rutan ti hi phatrual anilo khiang tlang mol kil pakhat kapi pa chuan meng dekar chungin an lal sang hle chu aron ena chuta akhu pa apun dur sui tra chu sui that mol pa chuan kan unaw khothum lal te hialin man an tok tangut thi zong lusei ho te kanin an fi atul na takpo aniome tuna la lusei pasal tha te jinga ming lian fal kan nei mang talova kan lal fa pa ngur lela apa tlang changtur ani na hian pasal tha pa ngai anga chet la tura chet ati hre ngei donani ral to na te ngur hle te unaw hian an pa te hnung zong an zui nge ye ti hi kan hria
maro chu an ni chau hi zong nam anga indo na kara hi chuan an che hlok man ngang bik lo ani kan pasal tha chal bura tu pa hi kan la hre chho zel tura ngai ila ani hi apu chal bur anga poi tlanga seilian ani na hian poi ho kara chet ati ol sam nge tura zong ka nga ye ani na taka ero pasal tha chal burate ral thanga te hi an wang lai apel lam to kan ti thei anga anni hi zong ha dama chol to tura be seilain boina lian takhian anor kal le tange nge ani hi mo ayenga po chuni sela anni hi him takin an ron let le tura kangaya kan heti la hian poiral te hian kan rin phak bakin an ron son thuita ti ero kan ria kan heti ta ka hi chuan lal pathum tele an khomi te hi kan roi chu thuai zong anga ye han ti zoi sapa heti la hian mual kil dang te point an namlal pathum lai poi kuta tang ta te hi an buai pha hle to ti an sei ur hlea he thu nge hi chalbura point angai mo em thil kha ani chi renga ral thanga le ching to la te lain an namlal te hial poi hovin an man tamai hi mak an ti hlea ma se he an thu ria thalo ze thi tu te ma hian an nau te bula an sei lang ri lo ani la sang le chuan ngai tu na aseng na sa ti a riat hlea tuna hian an nam lu sei khothen khat an che chetlat mol hi avei ti la hai rual ani lova amul kil te lain an lalpa lalfing le hoi sen sang le wang lai apel lam to hi poi an ti hlea sang le hian poi dawa tho chu adu thula an hne na hian a soingun to hlea ma se an la sang le em hi chu awang lai apel to wangin athimayang ti mol hi an lawa an nam lu sei fa te zinga lal pathum an man to wang hian poi ho hi thiam taka ipan ngai to in an ria heti an sei khom lai nge hian la sang le vek chuan angai dan ron sei le in e ka thuron kam thot le tur cheu hi ka sei chu ngai lo ani e kolpang zin te khan anni point an ma ni kho theu pana tlan ho ngal an tum thu hi an sei hloma lu sei nam te zinga la poi la ka doi zep taka tol hi kan om ni in an ria ani hei hi adik na om la ka chui muta in kain ria chu chu thil dang ni lovin kan nam lu sei la then khatte zinga poilam tang hi kan om nge ti hi ani aron ti ta a he thu an han ria thian mol kil te hi an meng tako ko ka heti an la hoi phok hle lai hian he thu hi thu dik ani lo na chan tur om ang ka hre hau love ke mani zinga nge hian poilal tele an pasal tha te thlop zonga tran kho hi kan om nge niin alanga chungmi te chuan lal pathum tele an khomi te mai ba ka an pasal tha te hial chu poi ho kuta hian an hlan ani maro chu he thu hi thu in thup tlat ania ke ngei poin tu ber te chuan nge ni poi ho lo loi ngam ta ti hi ka hre phak lo ani kanau chal burangei poin hei hi arin dan ani ka ringa nam anga indo na huna hi zong lalte meu in man sak tur hi zongin phatsan na ten takhi ain rol nge anga thin reng ani aron tileta a heti arin hlel na thu aron sei chiang le zol hian mol kil te ngai tu na hi ati boi zol leya le sang hlean aron sei chian ta ka china phe hi chuan an vai hian poi ho laka hian an tlom mai donin an hreto hiala le sang le nge poin amol kil te ngai dan hi tik ati leya hetianga an ma ni lamin an phatsan ninge ya alana wang hian an nam lu sei ho te tan poi ho ne na hun thatur hi awang hle don tlat ani zanri bar hun dona po khiang tlang khulal sang hlei in chu ngaro rel te chu an la trin hlei theilowa anni hian an lalpa sang hle ngai dan hi an trom veka wangin rin hlel na hi an nei lian to hleya heti kara hian chal hle thattu la an la chui ngat renga poira lian te nen hian chal hle thi na po kha ain zom hia la rin na te po an nei hial to a lal che phunga lain aphanal hle mai kha an ngai ala tha theilowa namni anga anin do na hian atop thlen turin avor top akai lek to tila an ria heti an la thut khom lai nge hian khotlai to taka an be sei lo lam kal an muzui le ta hiala engmi te hian la sang le hi ron biein keini chakloya lu sei kho indin ve te chu poiralin min ron huale lalpa lu sei kho kholi lai chu chachuak le theilovin min hual me ka
mar thlang triau kaya ero ikho pasal tha le bultlang kho pasal tha te chuan riang kai hi an la cham chil ti ero kan hri ani ti in an mang an thu te riang kai khuwa ba khi chu poi kho dang chu an la chet zom zel thei thu te an ron sei tamaya heng lamkal te hi la sang hle hian alo lai nat hlea tuna la kho pasal tha te chu riang kai hualin an la ta bo veksi awangin khodang te hi poi hovin an hual mek na lakata han thlop a har sato tila rengal veka amol kil te lain an chanchin hriat awang hian an lu thak lo pui an hiat ani to bera atira be seina lian tak maya an lo phur nen tuna an chanchin hriat thar hian an lung ati zur ta hlemaya heng an thurel thom te hria hian lalnu le par ching pui te po khumpui koma an lo indom kun ngiai maya he indona hian poi ho an ron che fu chho tatlat mai hian anni mai che ta ngai tu na po hi alu phak ve to hle ani le sang hle chuan tlang bok khotlang wal pathum te chu a han en runa chuta anju pui chop lai chu tlem alem nu avai bel chu a han pak tu ala he mi nu hian angai tu na chu sorbing mel zetin anni ho chu aron en le a inzual ko na thu la hi palzamai chi la vani su khai chakhuwa omte zinga lal chet la khau tura ka ngai te chu poi hovin an chet khal zel cheu ani tabera tuna la lal pathum ngot poi ho kuta an tang ta hian kalung alu ngui ta hi le kaloti mek tak chu ni atira kan chet aruale tin kan nam pasal tha te chu an thokrip ta hlea maro chu lu sei khotam jok te chu an pasal tha an tir liam to lain poi ho te chu an ron por thar ta hle ani himo in rual hian rang takin ka khotlang wal te chu tlan vesela anni chu an riang kaya kanau chal burale kan pasal tha te chu han bero se tin angai dan alo seita a hemi nu zanri bar khama hian lamkal ronkal te hi chuak le mai turin anin siam zui thuaya anni hi khiang tlang tlangwal pathumin an zui ta a heng a khotlangwal te hi lal sang le chuan thu poimo tak cha in riang kai in kai tika kanau chal burale akoi te chu ron tol le thuai turin hril to khai katupa chalno kapo an rolin ron let chela helama lu sei khotam jok te chu poi hovin an hual tatlate ti thu hi kanau chal bur hne na chuan han thlen nang cheu heng kan hnaya poi ral ron lu ta thut te hi kan no bawa kan hne masak an ngaya anni riang kai ho te hi ne tangot ma se hun an sen chungin helama kan u naw te chu an tlom zo mai done han ti to u tin acha ta a he athu cha hi thu poimo top khok ani renga riang kaya pasal tha anin sorbing hle lai hian chung lama khochak lam le chu lama poi ho hian lu sei ho an lo hual na samman hle tlat mai hi thilmak tak ani renga he an thu riat a han chui zon par hian la sang hlei hi angai a tha thei tangang lova he wang hian anni chal burale ral thangate ching tualate chalno kate hi helama chele ri tur hian anu kir don ta ani la sang le chuan khothim ruai noya amirin tlangwal pathum le khwal khomi lamkal te kal liam lai chu a engun lea heti la hian mual kil ron kai kim thap to te point anni ho chu an en liam thaka anni an kal liam nu chuan ngai to na ha ve mel jetin in chung lama aron lut lea chuta tap nei ai pa chuan do thlenga a thut nuwa an vai chuan aron en kol le tadan dana reivak lava avai bel chu a han tran kaya hei hi kan che that theina tur om chun chu ani tari maye riang kai kho le chak loi hi ain kar ki hlea kanau chal burate ho hi an riang kai hi an kai to na chungin ven ngai an tamta ka wangin an ron let nge chu angai ani chaklama kan u naute an ta pa lal pathum tela lungain poi khuwa khoi emobera an thukru tila alange ainga po chuni se lamkal te khan khuwa an tlai lo tura ngai ilangin anni an ron let le tika jong chakhuwa kai ngal mai se ti in ka cha ta khamo hantia mual kil tele an khowal upa te chuan an le sang le ngai dan chu dik an ti hlea riang kai khuwa hi chimthlang hreta ani awangin helam hi chu chakhuwa aron nai poiral te ai hian tlemin an la hnai lo devin an thria ani bera tuna la lamkal te ka atang khan chakle chulama lu sei khotam jok la hual an ningeya heti ani hi zongin chimthlang lam hi nor ko duak ma se
chaklama lu sei khan poimo laya poi ho te hi an ron lu thuk thlale mandon thlat renga hei takhila sang le ngai poimo zong tak ania anma niram lama poi ho te an ron lu thuk to hle lai hian khan ral muang lamzo ka angai riang kai chu tolle chan ri hi adu dan ani tlat ani zan rai thlenga an ti ti khom le chuan an valu pa te chu an fui zui na sa hlea lamkal te khan an khuwa khiang tlang nge chakloka khom khoni lai chu poi hovin an ron tin zone ti hi an hrilta kha ania ka wang khan tu na hian ral ven na po ama zong aya khawa kalpui tur ti te kol kalvel te po rala tu tinge an nia khoi khomi nge an ni ti la fi ma sak vek zel tur ani e ti te chu an rela engan thurel te hi walu pa le kho khan veng tu te hian an lek ko to hle tur ani ti te hi an rel top na ania hei hian an khuwa hial hi poi ho hian an ron zim nai to ti hi a hril fi hlea heti ani hi zongin lal sang hleyan an nam lal te zinga tu te amo chu phatsan tu an om ti arin na po hi hei hian ati chiang ngal boka ma se heta phatsan tu nge te hi tu te nge an ni ti ero riat fi mai le thei lo khopa thil in thukru ania he thil thalo takrek tu te zon chu na po hi lal sang le hian an pasal tha te kuta alada tur thu a sei ngal boka heti engkim an rel nu hian zen rei to taka an ral rel hi an trina heti an trin nu hian lal sang le hian angai tu na asor bing zui le hle ani zan ni na tura khoron thim rui to chu chalbura chuan a han chuan wanga heti lai hian an chakloka lalmual hrul chaklama poi pasal tharual inkul mupte point an tom na chin hi an ron thlir ngun ve hle ti hi a hreru khiawa an naw te chu in tina bu bal om te chu eya in pur le vek turin a han hril le a heti ain sai pur pol an lai hian midang te chuan ral hi an veng thunga tuna hian in dona azonga hau takber an suto tila chalbura mu dan ania heti kholian tak chunga lai le laia anin ep ut mai ang hi mundanga alat hlengai reng lova reivak lova thuang khatte chu an hanin sai pur zawa chumi nuwa koi khatte chu an ron ven chok nuwa chung ho chuan zanria chu an bar vele ta a heti an lu khungna a anin khuar chil rap lai hian poi ho ran tele an bu bal te hi an ei sak mi maya intina hian bu bal chek sala alo tama wangin lusei pasal tha te tan hian hun har sa alani lo hlea chaklama tan kho poi pasal tha pasari tele an lalfa pa te pani la in lusei ho te hi ron huala ron nor chu adan tur an zong na sa ve lein alanga heti kara hian an ma hun tur po an lal cheu phung ho hian an rel ve mek nin alanga he huna hian hun le muna ral rel thiam zok la an che fu don ti hi riat sa ania heti hian nam ni te in beina hau tak tur hian awang lai aban kai chep to ani chalbura chuan ral thanga chu en zau pa chuan kan tom na chin hi poi mi te tan la riat chin sa ani hi kan riat angai ni anni hi keini le thumlaya tam annia ni zan lama khan khatizat kha thattama ilangin phung vel an soi ang mai anni takhile kan heti ta ka chuan keinin kan tran huna hian thalnen kan lo chang le anga sir ton tona an ron son tur venan dai mun ton tona kan naw te chu ding bok te se alai ta khian ralnor an ron penna hle tura kangaya kan tran hun in then khat te hi an ron hal mai lo nan tu te point kan mit le beng kan chi that hle angai ome ati nuwa atupa chalno ka zanri bar kham ron lut zan lai lo hui chu han rola chalno ka chuan apu chu nel takin aron pan thuaya heta hian apu nen hian anin hnial deuh ti ero an mela alang zui ta deuh riawa chalbur hian zan lama aron zon liam na lama akang nual le a om le kongbor liam te hi lo chalpui turin anor ngata ma se chalno ka hian anam pui te thi sen hi aven pui tlat tur thu le an kho chunga an lu si awang hian indu tho anat thu te a hril ve tangat maya heti anin anil tak tlata hi chuan chalbura po hian anil zui hre ta deuh riawa tun trum hi an pu tu aral an bei trum khat na tur ani boxi awangin anil zongin thudang alakai zui du talova chano ka ero akang nual hian ati chaw zui mayang ti hi a hlau ru hlea ma se a mel thaveng vong zet le amit menga hian
apu chalbura hi an zam na mel reng a mulo ani ber mai antum angein in be na ro pui tak tur chu an hnai le ta hlea zan ron rei chomek noi a hian riang kai poi khopui hi are rui maya zandang zong ningat sela chuan khuwa hian naw trap thom te nau pang thang har chir nak tele akha to ka tuala me chernen tlangwal te vei de le tang thin a om ngei turania ma se tuna zong heng thom le me cher de te hi khoya tak moliam tamo ti turin mu a hriat tu reng a om to lova dai huna te la nung cha ram le wak vel thom po a om lo topa he hun zan tri bai om taka hian nung cha te tak ngial po in thina thazar nuai bo ruak uap chur hi an hreve emo chu ti tur ani ta hiala heti an ngoi thuap la hian poi ho in kulna in then khat tang te chuan thalfang aron thlok tan tangeya heti poi ho win lu sei ho tomna in then khat an ron rin ka la hian an ni lu sei ho te point akhat moi tokin an chang let ve tan ta a reilo te a thalfang thlok te chu an satatul tula chuti anin ka na sat chho tak le a chuan khoilai emo te chuan na tur tre le thot thin thom aron chuak tan ta a heti chung hian in ngam sat ve a che poi rol le lu sei ho te hian riam thak chol hi an tum lo ve le a ahu hawa in noi buai na hi ala thlen chi alo awangin tiang hian a thei angin anin nor le ta phot ani chalbura chuan atupa chalno karon to hnai zo chu atomna in pakhat sum huna chuan alo beding chata chalno ka hian apu hi atong thiam chun poi chonga alo biak sap nuwa chu in noi lama chuan apu thlata thuaka chalbura chuan angai dan a hril ma a atupa aliam ta dei chu han enjui vonga chalno ka hian thalfang leng zok rengkara hian poi ho te chu an ron tol naiem ti hi enatum ti chu apu hnen a hian a hril ta kha ania heti ani aliam lai hian ral bo hlanen lusei pasal tha te le poi ho te hi anin ro sakhor ta rum renga heti in ro sapa zela anin ra sai pop lai hian natur tre thom le au thom po anasa to lea reivak lova chalno ka chu aron tlan let lea ani hian apu chalbura hi aron mu nuwa tongkam toy tektokin engemo ahan soi ta sapa chu vele chalbura chu han nui saka heti an pu tua anin ron nu lokhian chalno ka hi in noi lama hian aput bo le ta a reilo te a nang laina phoi ro tha zet pom chun chungin chalno ka hi aron tlan lut lea in chunga aron lu nu hian heral rel hi arin tlak nge yang ti ka ri ani kapu tia poi chonga abiak nuwa athalfanga te chuan phoi ro tha zet te chu atron bet ta mi maya athalfang som chuang ma atron be nu chuan apu chalbura chu han en le rana nangin thalfang dang te hi kap chuak to khai kanzon taka khian an pasal tharul te chu an tom hloma an ni khi anin sem dar viau chungin kan ma hi ronnor khau an tum na ber chu khilai khi niin alange tin a ri le ta sapa chalbura phur le thaza chuan atu paral rel fingzet chu alo thlop rang lea an tomna ina mei thing thuling an chem en lai te hian an pu tu hian an mitmeng afia to kak hle ani an tomna in chunga mei an han nun ta chu an chengal soka an thalfanga nang hlai na le me na phuai an tron be te hi meya hian an rol lut le ta zawa le po ti main an thalfanga phuai an tron be te chu aron alkai thuaya chu vele chawno ka jok chuan chu in sum mun chu chak taka helin pon thing ai che phena tang chuan chaklama athalfang al hlar lai chu akap eng chho ta tanga chu athalfang chuan poi ho te tom khom na in then khat chu achung ro tha hem homa a han fu ta chata heti lai hian atiang bok hian chalbura po in thalfang meide kai sa chu aron kap chuak ve ta a heti meide kai sa thalfang an han ka nual nu hian poi ho te tran kho na chin in te chu akang ding ta hlua chu vele khoi raw chu nep te ti mai turin in sang atang te chuan poi ral rol te chu an ron tlan chuak ta rui maya heti an ni an ron tre chu chum lai hian an tomna in kang eng lu mai te hian an ma ni la achun fu chiang hlom lea heta chi hian ral buang o poi ral bo a hune lusei nam pasal tha te u ne na chu in ta ani e tia avin lusei pasal tha te chuan thalfang an han sur tir ta zot maya
heta meu hi zong poi pasal tha te zinga na tur thom chiu ngoi thom te mani in so sa chunga komkar in la kang lo bela thalfang ron chu thla thom la awang lai ta hlea heti lai takhian keima chalno ka karon thoke ka kong dal ngam chu lo chuak ula mai ma nge ya hianin khuai ke rem rum tiang umiang tia avin chalno ka nge chu chualam thlera aduk chhota per maya heti ani achu lai hian midang te chuan thalnen in thurwal zetin an lo veng zui zata chalno ka hnunga hian chalbura le ral thangate ching tola te pathum po an tlan liam chhota boka an hnung le midang te la in au hum chungin an ron bo chho vele a heti an nor chho to mai lo hi chuan thalfang bom la phai theilo an nei bik lo awangin bo hi ahun tlat to a reilo te a poi rual te tom khom na in kang thler ding phei zui kar chu an thleng chho ta nge ya poi ho te la in thalfang an lo nga to mang bik lo awangin mai ma ngam le ngam chole chu anin pong sa ta biai mai ani